Hi! Welcome back to my YouTube channel, Team Tinago. Hold up. Ug sa karon mga amigo, miga, mga sa karon mga ka-Team Tinago, naana po yung bagong challenge. Spelling challenge, lisod-lisod yun siya pag di maka tag na. Uling, og karon, sugdan ta. Guys, kamera dito lo. So mga ka-team, abangan nyo yung vlog namin ng spelling, words, tas kumpletuhin namin yung words, tas kung hindi makatag na mga guys, may uling. So yan ang parusa pag hindi maka-spelling words. Sige guys, Simulan na natin. game! Game! First words. Spell achieve. Achieve, Achieve. achieve. A-C-H-I-E-V-E. Achieve. Sakto. Correct. Second words. Announce. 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 E-N-N-O-U-N-C-E. Correct. Uling na. Third, Isa na, third. nakauling na ako. Spell beautiful. Beautiful, simple lang. Sige nga, subukan mo. B-E-U-T-I-F-O-L. Mali. Mali. Uwing. Gagi lagi guys, no? Ang answer ang tinoday B-E Apple U-T-I-F-U-L. Maguni mo good. Spell different. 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 D-E-F-F-I-R-E-N-T. Wrong. Sakto. Ay, Ang sakto day D-I-F-F-E-R-E-N-T. Suyop. Different. Baglis. Ito na guys, pangalawa na namin guys. Oh. Lakas lang guys. Oh. Ito guys, ulingin namin to. Kasi ang daya dito eh. Container. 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 C-O-C-O-N-T-E-I-N-E-R. Correct, correct. Sakto. Oh, maro ka na. Container pa lang gan eh, maro na eh. Dapat tingin nga maro niya po na. Dangerous. Dangerous. No? D-A-N-G-E-R-O-U-S. Sakto. Sibling. Government. Government. G-O-V-E-R-N-M-E-N-T. Government. Bert. Kaya na. No, bright. Kana wala lisod-lisod dia. Kulang na lang. Spell dribble. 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 Dribble sa dribble. Dribble. Ay, dribble sa dribble. Dribble. Basta dribble, sakto siya. Pwede siya dribble. Dribble sa basketball. Pwede ka po. Kaya mo. Dribble. D-R-E-B-B-L-E. Sakto. Ayan! Buenos mo naman. Grabe na sinakay ko na. Sus, Brad Madayon niya, bugog na. Isa Spell na ba? ambrasion. Ambrasion? Gago. Ambrasion. A-M-P Ay, atro. Ingapol. Tas M-B Abrasion ba? Abrasion. Abrasion yun. Abrasion na Tawo to, hampas ko to sa pagmumukha mo no? Tangina mo oh. siya. Ay, wala na M. Wala, abrasion. Paminawa lagi yung voice over. Abrasion. Uling ng tataw. Abrasion. A-B-R-A-S-S-I-O-N. Wrong. Ang tinood, ang sakto, abrasion. O, doon na. E-B-R-E-S-I-O-N. Abrasion. Doha kabi. Kabin eh. X, attitude. Attitude. Basic. A-T-T-I-T-U-D-E. Attitude. Ay! Ganun ikaw gan. Spell
expression. Expression. Facial expression. A-X-P-R-E-I-E. Isa pa outro sa Expression. A-X-P-E-R-I-E-I-X-Pre. A-X-P R-A-I-O-N. Wrong. Ano na sa'yo pag-arte? Ang sakto, expression. E-X-P-R-E-S-S-I-O-N. Why? Nabutkan. Inunggong yan. Parang ka to. Simbolo si Bisik ra kita na nasayop may nunta. Harry. Harry? Oh. Dili sa mga name of Harry ah. Harry Potter. Harry, spell Harry. Harry? Harry. H A double R O Y. Wrong. It's you no. It's you. Oh, Ezio. R-R-Y. Ay, bisik ra kay. Harry. Harry. Next. Next. Interaction. Interaction. Oh. I-N-T-E-R-A-C-T-I-O-N. Totoo. Hininayo. Inayo. I-N-T-E-R-A-C-T-I-O-N. Wrong. Pangalawa na. Tatlo na sa akin. Sakto lang. Ako lang yun. Spell knowledge. Okay. K-N-O-W-D-L-E. Knowledge ah? Ano to? Knowledge bang ka? Oh, knowledge. K-N-O-W-D-L-E-G-E. D? Mali. Knowledge. L-E-D. Ano? K-N-O-W Yaw, wala may inakuha di. D-G-E. Knowledge. Huwag maniin. Kuring iwe. Sayop. Maniin. Spell hibernate. Gago ka ha? Kanina ka na. Hibernate. Ha? Hibernate. Hibernate. H-Y-B-E-R-R-N-E-A-T. Wrong. Adilon. H-I-B-E-R-N-E-T-E. Hibernate. Hibernate. Next. Day. Hibernate. Spell Dapat na ginagawa. gloomy. Gloomy. Oh. Gloomy. G-L-O-O-M-Y. Oh, right. Pero yung mga sa'yo nag-inuman. Ito yan. Pabor-pabor ke. Scam ka po ng istorya kay. Scammer. Next. Erosion. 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 E-R-O-S-S-I-O-N. Wrong. Ang sakto, E-R-O-S-I-O-N. Isa na ka S. Isa ra ka S. I-O-N. Ang gani. Next. Spell chemical. Chemical. Bisik ra mga na yan. C-H-A-M-I-C-H-A-L. Wrong. Until na C-H-E-M-I-C-E-L. Chemical. Oh. Napaday ilday na. Ay! At nagdoon ka kamot lagi na. Maro kay ko. Isa ra. Biya kalisod pangita kay Alexis. Spell insist. Ha? Insist. Insist. I-N-S-E-E. Ng igo lang. S na yun. Wrong. I-N-S-I-S-T. Ay. Ay, kato din. Insist nga. Oh, lain isang insist. Dagan insist nga kan. Marila mo na. Pagwagwapo. Spell Gwapo kay kuran niyo. Pogi nito. spell either. Either. C-I-D. Ay sapa. Ingalipan T-H-I-E-R. Wrong. Ay, kulang ay. E-I-T-H-E-R. Either. Yo, sakto mo tong Kulang purmiro. ay.
Either. Ayun no. Sakto na to, permiro na ta. Ay. Kay butas ko. Morila mo. Spell fudge. Spell fudge. Fudge. F-U-D-G. Pare. Fudge. Fudge ng duta. Huge, no? Spell ceiling. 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 Oh, dahil siya. Ceiling. Dahil nga ceiling. Ceiling ni siya nga as in pang-spell sa pang-grade second year high school. Ceiling. Ceiling. Siling man nasa ubos. S-I-L-L-I-N-G. Wrong. Ceiling. Narang ceiling oh. C-E-I-L-I-N-G. Ha? C-Eagle-I-L-I-N-G. Ceiling. Ang tuwara. Wala ako kalit na naging siya. Sell ko rin. Kana lisod? Lisod. Marok. Kana lisod ba? Spell extinct. Eng no? Yeah? Extinct na siya. Extinct. Ends. Extinct. Ends. Oh. X. Extinct. X. Extinct. Merge na. Tingin ka lisod yung pangitao na. Extinct. X good. Oh, X. extinct. Think, basta kayo sa think siya. Simple lang din. Dahil naka-silent ano eh. Extinct. A-S-T-H Da. E-S-T-H-I-N-K. Tara daw. E-S-T-H-I-N-G. Dili. Ki. Sige, tulong mo. Tulong mo ni. Ki. Butang. Extinct. Extinct ka. Ay pa, na may ko ano to? Instinct. Ki. Okay. K-N-T. Basta kay extinct na siya. Extinct. Ako. X da? Instinct mo na ba? Extinct. Extinct na siya. Kung siya. X. E-X-S-T-I-N-C. Wrong, di ba? お前はもう死んでいる。何 Naisa ka words na. Maro ka na. Karo niya lang. Naisa ka words ka one. Extinct ka. Tuloy siya, basta nakasay. Silent na siya. Extinct. Silent. Saka silent. Extinct. Dili extinct na. Basta kay ko lang siya kay. Naisa ka words nga silent. Oo, Silent. tara na. Silent. E-X-T-I-C-T. Ano? E-X-T-I-C-T. Dili. Ay! Aka na ra. Ang sakwa na E-X-T-I-N-C-T. Ay, kulang mo nag-in. Okay. Wala siya in. Wala siya in. Oh. Para. Gamang na ginay. Kami ng tulo. Kasi ang uban nakahanap buhay. Kasi kami Marok kayo. tambay lang. Oye, isa. Spell fossil. Ha? Fossil. Fossil? F-O-U-S-I-L-L. Dili. Pangya, Okay, ran ng tulo. Para tulo mo ni. Di mo ragwa na ilan lisod diri. Kalong. Spell fossil. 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 Uy, sa ulay. Mo ujog ang. Sabi, Uy, sa ulay. So mo sa si Dudo. F-U-S-S-I-L. Dili. Tag-isa ro, Lex. Ibutang mo Isa raw, tag-isa raw. Kiba. Next. Spell fossil. Fossil. F-O-S-S-I-L. Kaya, sabi. F-O. Kailangan ganyan niya. Fossil. Lisa, last word din, last word. Yun na. Last word na niya. Spartan na kauban. Spartans! Minsitar. Spell Mississippi.
Yamerts! Ayan na. Mississippi. Mississippi. M-I-C-C-I... Ano? M-I-C-C-I-P-E. Wrong. Wrong. Huwag mo kita alam mo. Mississippi. Ha? Mississippi. Mississippi? Messi. M-E-C-I-C-E-P. Wait. Dili. Bayay. Kiba. Kuskan yun, hindi ko para. Ani Skiba. Mississippi. Mississippi. Last na niya. Last word na niya. Last word. Kaya wala na may lain. Mississippi. Spartan. Spartans! Insitor. Na. Mississippi. Mississippi. M-A-C-Y-S-I-P-Y. Wrong. Dili. Nice. Baka, kasi gusto mo answer. お前はもう死んでいる。何 Bro. Okay na? One zero mo. What's the last word? Oh, spelling. Spelling sa Mississippi. M-I-S-S-I-S-S-I-P-P-I. Ay. Double. Double then ay talan. Ngaraw. May isi. Og sa karon, mano na ako ni kay lisod na gyud, lisod daw. Oh. Mo na imong daw. Og shout out lang sa Junard Libres kanang manaoray og sliding window sliding door. sa iyang glass. Og gusto mo pataod. Adtoy lang si Junard Libres. Nakabotok lang na. Tagabutok. Kontak lang. Og salamat sa nag-comment sa Content. ani. Si RG Labrador. RJ Labrador. Shout out. Shout out ko ano niya. Shout out kay RG Labrador. Shout Kay- out. Idol kina ako na. Lisod-lisod yung imong challenge no. Comment lang mo kung unsa pa yung gusto mong mai-content. Okay. Okay. Please like and subscribe to my YouTube channel, Team Tinago. Click the Hold up. button. Gani? Talaga na lang. Pakata mo, ganina yun. Ay, kamu sa bailong ah. Hi! Welcome back to my YouTube channel, Team Tinago. Take two. Basta na ba pasta? Larga? Hi! Welcome back to my YouTube channel, Team Tinago.